Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем! Уҫӑ эфирта ирхи тӗпел. Пирӗн патра хӑнара вара паян Чӑваш наци музейӗн директорӗ, Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Ирина Петровна Меньшикова. Пурне те ырӑ кун пултӑр. Ирина Петровна, пирӗн телекуравҫӑсем валли мӗнле ыйтусем хатӗрлесе килтӗр? Куракансем пурте пӗлеҫҫӗ пулин Чӑваш наци музейӗ 1921 ҫулта туса кайнӑ, ҫапла вӗт? Ҫапла, унсӑр ҫитет. Ага, унсӑр пуҫне унӑн темиҫе филиал пур, темиҫе пай пур. Эп мӗн ҫинчен ыйтасшӑн? Пирӗн пӗрремӗш филиал хӑҫан туса хунӑ, хӑҫан уҫӑлнӑ тата мӗн ятлӑ ҫак филиал? Кӑсӑклӑ ыйту парни пур-ши? Парни пур. Парни вара пирӗн хальхи вӑхӑтра иртекен, хальхи иртекен курав ҫинчен. Курав ҫинчен кӑна та мар, курав ҫинче проект туни проект ҫинчен каласа паракан буклет пулать. Унта эпир ҫакӑн пек костюмсем кӑтартатпӑр. Унсӑр пуҫне ҫак буклетпа пӗрле эп выляса илекен ыйтӑва тӗрӗс хуравлакана ҫакӑн пек пирӗн курава килсе курма ҫакӑн пек икӗ ҫын валли пригласительный билет парса ярасшӑн. Йыхрав хучӗ мӗнле кӑмӑллӑ, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Ну, пирӗн курав ҫинчен лайӑхрах пӗлес тесен ҫакӑнта ун ҫинчен каласа паракан, унтан проект ҫинчен каласа паракан пӗчӗк буклет тата пур. Ҫак, ҫак, ҫак япаласем пурте пирӗн филиал, пӗрремӗш филиал хӑҫал, хӑҫан пулни ҫинчен каласа паракан тӗрӗс пӗлекен, тӗрӗс хуравлакан ҫынна пулать. Чи малтан тӗрӗс хуравласа ҫитекен телекуравҫӑ валли калама ҫук селӗм парнесем илсе килнӗ пирӗн Ирина Петровна паян. Пирӗнпе ҫыхӑнмалли телефон номерӗ 57 29 56 яланхиллех вӑл калаҫу ӗҫленичченех сирӗн экран ҫинче пулӗ. Хутшӑнӑр пирӗн калаҫӑва. Юратнӑ телекуравҫӑсем, унсӑр пуҫне ӗнтӗ чи малтан парне ҫитересшӗн эпир сирӗн пата. Кам чи тӗрӗс хуравпа шӑнкӑравласа ҫитӗ. Ирина Петровна, юлашки вӑхӑтра пӗтӗм эфирта, хаҫат-журналта тенӗ пек сирӗн ҫинчен нумай ҫыраҫҫӗ. Ку ӑнсӑртран мар иккен. Сирӗн ҫавра ҫул иккен кӑҫал. Тата пӗтӗм телекуравҫӑсемпе пӗрле саламлатӑп сире ҫак ятпа. Хисеплӗ ят панӑ сире Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ культура ӗҫченӗ. Культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ саламлатӑп. Чӑнах та ҫавӑн пек пулса тухрӗ, тавтапуҫ. Ман ӗҫе ҫакӑн пек хисепленӗшӗн. Эп чӑнах та ӗнтӗ Чӑваш наци музейӗн ертӳҫинче 10 ҫул кӑҫал тата ҫитрӗ. Тепӗр пай, тепӗр ҫавӑн пек пайлӑ, паллӑ япала пур манӑн. Ҫавӑнпа та манӑн ӗҫе ҫавӑн пек хакланӑшӑн, ҫакӑн пек награда панӑшӑн, хисепленӗшӗн питӗ пысӑк тав каласшӑн хамӑр ертӳҫӗсене, министерствӑна. Ну, ку ӗҫ, ку чӑнах та пире малалла тата ӗҫлеме, лайӑхрах ӗҫлеме, талпӑнса ӗҫлеме чӑнах та шанса панине те пӗлтерет пуль тесе шутлатӑп эпӗ. Эпӗ куратӑп юлашки вот 10 ҫул хушшинче эсир директорта ӗҫленӗ вӑхӑтра мӗн кӑна пулса иртмерӗ, мӗнле кӑна ҫӗнӗ проект ҫуралмарӗ. Тӗлӗнмелле ӗҫсем пулса иртеҫҫӗ сирӗн музей тавра. Раҫҫей шайӗнче темелле тӗрӗссипе. Эп пӗлменччӗ те, эсир иккен пурнӑҫ ҫулне ҫине тухнӑ, мӗнле дипломпа тӑххӑрмӗш класс хыҫҫӑн пулать-ха, кайса кӗнӗ ӳнер училищине тӗлӗнсе кайрӑм, ку маншӑн кӗтмелӗх пулчӗ. Ӳнер училищине, художество училищине урӑхларах каласассӑн, пурте ӑнланччӑр тесессӗн, ун чухне эсир кӗнӗ чухне питӗ нумай ҫын пулнӑ пуль пӗр вырӑна. Халь те унта ансат мар Чӑнах та, вырӑн, вырӑна пӗр ҫын вырӑнне тӑватӑ-пилӗк ҫынччӗ эпир вӗренме чухне. Мана пӗр енчен кӑшт ҫӑмӑлрах пулчӗ, мӗн тесен эпӗ сакӑр ҫул, эпир ун чухне сакӑр ҫул кӑна вӗренеттӗмӗрччӗ вӗт-ха ӗнтӗ, хальхи пек тӑхӑр ҫул мар. Сакӑр ҫул, ҫав сакӑр ҫуллӑ шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн манӑн хучӗ пиллӗксемпе кӑначчӗ. Ҫавӑнпа мана кӑштах ҫӑмӑлрах вӗренме кӗме пулчӗ, мӗншӗн тесен ман ҫакӑн пек ытти экзаменсене памалла марччӗ. Ман унта рисунок, композици, живопись ҫисене иккӗсӗр ӳкерсен мана йышӑнатчӗҫ. Ҫав хӑратать те Ирина Петровна, тӗлӗнтерет те. Сӑмахран, Упамса ялӗ вӑл Патӑрьел районӗнче чи-чи-чи упа шӑтӑкӗ теме пулать ӑна ҫав яла. Анчах та живопись, графика тата унта мӗскер рисунок мӗнле экзамен тытма пултарать, ҫавӑнта ӳнер шкулӗнче пач пӗлӳ илмен хӗрача. Кӑна ӗнтӗ мана аттепе Вӑл турпани пур ӗнтӗ. Турпани пур-ха. Ман аттепе анне те лайӑх вӗрен... ӳкеретчӗҫ. Вӗсем шкулта ӗҫленӗ, учитель пулса ӗҫленӗ те пӗр вӑхӑтра атте мӗн те пулчӗ, шкул директорӗ те пулса ирттерчӗ. Ну, вӗсем яланах питӗ лайӑх ӳкеретчӗҫ. Пирӗн рисовани ӳкертекен ҫын пулман. Ҫавӑн чухне хӑш чухне анне ертсе пыратчӗ ҫак уроксене, хӑш чухне атте ертсе пыратчӗ. Вӗсем иккӗш те ҫакӑн пек талантлӑ ҫынсем пулнӑ та, ҫавӑнпа та анне ӗнтӗ эп те лайӑх ӳкернине курса мана кӑштах вӗрентсе ҫак училищӗне ямалла пуль тесе шутларӗ. Эп ӑна уншӑн эп ӑна питӗ тав тӑвап. Мӗншӗн тесен вот ҫакӑн пек ӑнланса илсе мана ҫакӑн пек вӗрентме яни маншӑн манӑн пурнӑҫшӑн питӗ паха япала пулса тухрӗ. Мӗншӗн тесен училищӗре вӗреннӗ чухне шухӑшсем, пуҫ тӑн веҫ улӑштарса, сарса, сармлӑ шухӑшсем кӗртме мана вӗрентрӗҫ. Питӗ пысӑк тав ҫак училищӗре вӗрентекенсене. Аннепе аттене пысӑк тав, мӗншӗн тесен вӗсем вӗренме кӗриччен мана кӑштах хатӗрленме ҫын тупса пачӗҫ. Мана вӗсем пӗр мана вӑл пӗр уйӑх вӗрентрӗ те, вара эп ҫак уйӑх вӗренсе ҫакӑнта кӗме тивӗҫлӗ кӑштах вӗренсе май пулчӗ. Вӗренме йывӑрччӗ ӗнтӗ, чӑнах та. Йывӑр халь, сӑмахран, пирӗн ӑна ҫак училищӗна пире сумлаҫҫӗ Раҫҫейре, пирӗн Шупашкарти художество училищине. Вӑл вӗт-ха Теприсем калаҫҫӗ, художество графика факультетӗнчен те, аслӑ шкултинчен вӑйлӑрах, кирлӗрех пӗлӳ парать тесе. Калаҫӑпӑр-ха кун ҫинчен малалла, телеграфҫӑсене итлесе пӑхар-ха, тен, тӗрӗс хурав парӗҫ. Е ыйту. Алло, итлетпӗр сире. Алло, калаҫӑр тархасшӑн. Те татӑлса кайрӗ ӗнтӗ. Илтӗнмест-ха сирӗн сассӑр халӗхе кунта. Енчен те, енчен те, енчен те ҫыхӑнӑва йӗркелеме йывӑр пулсассӑн ҫапла каласа хуратӑп. Хӑвӑр ыйтӑвӑра каласа хӑварӑр та режиссер ҫак хӑлхара ак ман пур ҫакӑн пек хатӗр калать вӑл мана мӗн ыйтасшӑн пулнӑ, мӗнле хурав парасшӑн пулнӑ. Эпир кунта калӑпӑр та татса парӑпӑр тӗрӗс хурав е тӗрӗс мар ыйту парсассӑн ыйтӑвне ӗнтӗ Ирина Петровна калӑп. Ҫапла каласа татӑлӑпӑр, юрать-и? Вара эсир ҫак енӗпе темшӗн малалла каяс темен. Ун пек каласан тӗрӗсех мар пуль, Марина, мӗншӗн тесен эп ӳнер ӗҫӗпе мӗнле пулать? Ӳнер ӗҫне хутшӑнса ӳкерме пулать, ҫапла вӗт. Унсӑр пуҫне ӳнер ӗҫне тӗпчеме пулать. Пире шӑп ҫавӑн пек училищӗре вӗреннӗ чухне пирӗн питӗ вӑйлӑ искусствоведени, истори искусства вӗрентекен преподаватель пурччӗ. Тен, манпа пӗр ҫултисем ӑна астӑваҫҫӗ те, манран маларах вӗренекенсем Ирина Александровна химик питӗ лайӑх вӗрентетчӗ. Мана ӗнтӗ вӑл икӗ курс кӑна вӗрентрӗ. Вара вӑл ман пирӗн пире мана ытларах та пуль, маншӑн ытларах та лайӑх пулчӗ пуль ку япала. Пире ӳнер ӗҫӗсене, художник ӗҫӗсене мӗнле ӳкернине ӑнланма питӗ лайӑх вӗрентнӗччӗ вӑл пире. Шухӑшлама, ӑнланма, танлаштарма. Вара ҫавӑнтанпа эп ҫак ӳнер ӗҫӗсене тӗпчеме кӑсӑкланса карӑм та мана ҫав енӗ ытларах килӗшрӗ тесе калама та пулать. Ну, пирӗн патра ӳнер ӗҫне ҫав пек тӗпчекенсене вӗрентекенсем сахал нумай пулманнипе эп Атте сӗннипе, атте-анне сӗннипе истори факультетне кӗме кӗтӗм. Ку япаласем пӗр-пӗринпе ҫыхӑннӑ вӗсем. Эп училищӗре вӗренни мана питӗ пулӑшрӗ истори факультетӗнче ӗҫленӗ чухне, мӗншӗн тесен эп яланах курс ӗҫӗсене, диплом ӗҫӗ те манӑн модӑпа ҫыхӑннӑ. Ӳнерпе ҫыхӑннӑ. Ӳнерпе ҫыхӑннӑ ҫавӑнпа пӗрре те унталла-кунталла кайнӑ пек шутламастӑп эпӗ. Вӑл шӑпа хӑех йӗркелесе ертсе пырса музея илсе ҫитернӗ. Ман шутпа ҫав таранччен вырӑнлӑ. Телекураҫӑсем каллех шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ те Ирина Петровна калаҫӑва татсах тепӗр хут ҫыхӑнса пӑхар-ха телекураҫӑпа. Итлесе пӑхатпӑр. Алло, итлетпӗр сире. Ырӑ кун пултӑр. Тем ҫыхӑнаймастпӑр-ха. Алло. Калаҫӑр-тӑр-хашшӑн. Итлетӗр-и? Илтетпӗр, тинех сирӗн сасра илтет. Алло. Калаҫӑр тархасшӑн. Эсир хурав парасшӑнччӗ? Сире итлетпӗр. Пӗрремӗш Чӑваш наци музейӗн филиалӗ 1940 ҫулта Константин Иванов ячӗллӗ пулса тӑнӑ. Тӗрӗс-и? Литература, малалла тӑшатпӑр. Литература музейӗ. Константин Иванов ячӗллӗ тетпӗр пулсан ӗнтӗ ӑна эпир тӳрех чӑнах та ҫавӑн пек. Ҫыратпӑр. Эсир кам пулатӑр? Татӑлса карӗ пуль. Татӑлмарӗ пуль-ха, анчах А каламасть. эпӗ Ҫӗнӗ Шупашкартан. Пенсионер. Тавтапуҫ сире. Тавтапуҫ, Ирина Петровна, парнене тепре кӑтартса илӗр-ха тӑрхашшӑн. Пирӗн телекуравҫӑ валли ҫакӑн пек парне илсе килнӗ паянхи хӑнамӑр. Ӑна Николаев урамӗнчи вуннӑмӗш ҫурта килсе илме пултаратӑр. Николаев урамӗ, вуннӑмӗш ҫурт. Ҫак курав, Ирина Петровна каласа панӑ тӑрӑх, халь те Чӑваш наци музейӗнче пырать. Хисеплӗ телекуравҫӑсем кайса пӑхма пултаратӑр. Ирина Петровна, ҫак юлашки темиҫе ҫулта кӑна-ха нихҫан сунма, кӗтме пултарайман ӗҫсем пулса иртрӗҫ сирӗн музейра. Эпир пурте пӗлетпӗр, пирӗн тӗп мул чӑвашсен вӑл тӗрӗ, вӑл ҫи-пуҫ, ҫавӑ тӗнчене тӗлӗнтерет. Анчах пирӗн хальччен тӗрӗ музейӗ ҫукчӗ-ха. Эсир ӑна уҫрӑр, мӗнле ҫитрӗр ҫав шухӑш патне, мӗн хистерӗ? Ну, тӗрӗссипе каласан, тӗрӗ музейӗ тӑвасси вӑл 15-мӗш ҫулта уҫрӑмӑр вӗт, ҫавӑнта кӑна пуҫа кӗнӗ япала мар ҫапла вӗт. Эп музее ӗҫлеме килсен, вӑл 2007-мӗш ҫултаччӗ, эп директор ҫумӗ пулса килтӗм те, Эдуард Константинович ҫавӑн пек экспозици тунӑ май... Ун чухнехи директор. Ун чухне Бахмисов Федор Константинович ялан аса илетчӗ. Ун пуҫӗнче ҫакӑн пек тӗрӗ музейне тӑвасси пирки шухӑш тахҫанах ҫуралнӑччӗ. Мӗнле калас, сывлӑшра ҫак шухӑш вӗлкӗшсе ҫӳретчӗ. Вӗлкӗшсе ҫӳретчӗ. Ҫавӑнпа та вот май пулса министерство май тупса, ҫуне, ҫуртне тупса мана ҫак ҫакӑнта музей тумалла терӗҫ. Ку чӑнах та питӗ тӗрӗс шутласа тунӑ япала тесе шутлатӑп эпӗ. Ну, ҫурт, ҫурчӗ, ҫуртне, конечно, ремонт тумалла, тума тиврӗ. Тата вӑл культурӑпа ҫыхӑннӑ ҫурт, культурӑпа историпе ҫыхӑннӑ ҫурт, ӑна упрамалла та пулчӗ. Ҫурчӗ хӑй те архитектура. Да, ҫурчӗ хӑй те, палӑк, палӑк, культура палӑкӗ. Ҫавӑнпа та ӗҫӗ нумай пулчӗ ӗнтӗ. Ҫапах та ку шухӑша ҫак ӗмӗте нумай ҫынсен ӗмӗчӗ тесе шутлап ӗнтӗ. Ҫав пек пурнӑҫа кӗртме май пулнӑшӑн эпир питӗ савӑнтӑмӑр. Вара 15-мӗш ҫулта эпир пӗрремӗш пайне уҫрӑмӑр. Чӑваш тӗрри ҫинчен, истори ҫинчен каласа паракан экспозицине уҫрӑмӑр. А малалла вара малалла тӳрлетсе, сыпласа ку ҫурта иккӗмӗш хутӗнче эпир пӗлетӗр ӗнтӗ кӗмӗл кӗлет кӗмӗл кӗлет ятлӑ курав уйрӑмӗ уҫрӑмӑр. Кӗмӗл кӗлет вӑл ӗнтӗ ку курав хӑй те тӗлӗнсе каймалла паха ҫӳллӗ шайри Раҫҫейре те пулман япала-тӑр. Эпир, сӑмах май каласан, ҫак самантра телекуравҫӑсемпе пӗрле ҫав вӑхӑтра кӑтартнӑ сюжета та кӑтартса илме пултаратпӑр. Вырӑсла каласассӑн «Серебряная кладовая» ҫапла вӗт? Чӑвашла эпир ӑна «Кӗмӗл кӗлет» тесе куҫартӑмӑр. Ҫавӑнти курава Владислав Николаев чӑваш халӑх ӳнерҫин куравне халӗ телекуравҫӑсемпе пӗрле пӑхса илер. Чӑваш тӗррин музейӗнче таса кӗмӗлтен ӑсталанӑ капӑрлӑх тӗнчи уҫӑлни халӑх историйӗшӗн чӑннипех те пысӑк пӗлтерӗшлӗ уяв. Пӗрремӗш курава уҫма йышлӑн пуҫтарӑннӑ. Чи аслӑ пӳлӗм тӑп-тулли. Тӗрлӗ ҫутӑ ҫутса асамлӑлатнӑ кӗмӗл кӗлете кӗрсе курма черет йышӑнмалла пулчӗ. Пӳлӗм варринче пурнӑҫ йывӑҫҫи, Ун айӗнче, ытарлӑн каласан, пирӗн культурӑн тымарӗсем, халӑхӑн ӗмӗртен килекен илемлӗх туйӑмӗ, тӗнчене ӑнланаслӑх тарӑнӑшӗ кунта вырнаҫтарнӑ экспонатсенче никӗсленсе тӑрать. Шӑпи ҫам пек, наверное, ӳкрӗ Владислав Владимирович ӗҫӗпе уҫма. У пуҫларӗ сувар булгӑрсен кӗмӗл капӑрлӑкӗсе ҫӗнӗрен ура ҫине тӑратса халӑх патне илсе ҫитерме. Ҫавӑнпа та уҫма та ҫакӑн пекех шутларӗҫ. Пирӗн халӑхӑн кӗпе тимтӗр кӑна мар, ювелир кӗмӗлпе, ылтӑнпа тунӑ ӗҫсем пулнипе эпир савӑнма пултаратпӑр. Нумай чунра пӑшӑрханнӑ ыйтусем ҫине вӑл хуравлама пулӑшать. Нумай ҫитменлӗхсене те ҫӗнтерме пулӑшать теме калама та юрать. Мӗншӗн тесессӗн Владислав Владимирович ӗҫӗсем вӗсем пире хамӑра хӑватлӑрах туйма пулӑшаҫ. Вӗсем пире пуянлатаҫ. Пирӗн асаттесен пуянлӑхне пирӗн патне илсе ҫитереҫ вӗсем. Ҫавӑнпа та Владислав Владимирович ӗҫӗсем эп шутлап ӳнерлӗх енӗпе те, философи енӗпе те питӗ вӑйлӑ. Владислав Николаев ӑсталанӑ тухья хушпу, мӑйҫаккисем, алка тавраш авалхи пӑлхар-сӑвар йӑхӗнчен тухнӑ халӑхӑмӑрӑн иртнӗ кун-ҫулӗ ҫинчен нумай каласа пама пултараҫҫӗ. Вӗсене музейсемпе уйрӑм коллекционерсенче сыхланса юлнӑ капӑрлӑха тӗпе хурса хайланӑ пулин те ӳнерҫӗн автор ӗҫӗсем ҫӗнӗлӗхпе уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Пуринче те управ паллисем сыхланса юлнӑ. Ку илеме темле тиркевлӗ, хӑйӗн халӑхӗнчен тахҫанах писнӗ хӗр-хӗрарӑм та хапӑлласах ҫакса ҫӳретчӗ. Малтан ылтӑнпа, тӗрлӗ хаклӑ йышши чулсемпе ӗҫлеме кӑмӑлланӑ. Хамӑрӑн халӑх историйӗпе тарӑннӑн кӑсӑкланса кайнӑ хыҫҫӑн вара кӗмӗлӗн ҫутӑ чӗмне уҫнӑ маҫтӑрӑн пултарулӑхӗн пӗлтерӗшне курава хутшӑннӑ кашни ӳнерҫӗ е историк тӗплӗн палӑртма тӑрӑшрӗ. Вӑл хальхи вӑхӑтра, 21-мӗш ӗмӗр вӑхӑтӗнче ҫак авалхи Пӑлхар патшалӑхӗн искусствине тепӗр шая ҫӗклекен ҫын. Вӑл, урӑх каласан, кӗпер хыврӗ, питӗ ҫирӗп кӗпер хыврӗ. Вӑл кӗпер тӑрӑх ҫамрӑксем 21-мӗш ӗмӗре пӑлхар искусствине курма кӗме пултараҫҫӗ. Ҫамрӑксем ним те пӗлмеҫҫӗ. Халь вӗсем курсан тӗлӗнсе каҫҫӗ. Апла иккен теҫҫӗ. Пирӗн халӑх та ҫав хатӗр пуян, ҫав ювелир искусствипе пуян халӑх тесе шутлама пуҫлаҫҫӗ, мухтанма, вара ҫав ӗҫе хутшӑнса кайса ӗҫлеме пултараҫҫӗ. Балтаев, Николай ӗҫӗсене, ыттисене. Вӗсем пирӗн икӗ-виҫӗ ҫын кӑна тӗрӗссипе каласан. Кайран нумайланса каҫҫӗ. Малашне кӗмӗл кӗлечӗ Раҫҫейри ытти халӑхсен ювелир ӑсталӑхӗпе паллаштаракан куравсене йышӑнӗ. Ку репортажра каласа хӑварнӑ пек, хальлӗхе Раҫҫейри ытти халӑхсен паха япалисене кӑтартма черет ҫитмен пуль-ха, мӗншӗн тесен хамӑрӑн та хальлӗхе кӑтартмалли нумай. Эп астӑвасса Николай Балтаевӑн е ун мӑшӑрӗпе иккӗшӗн темелле, ҫемйин тесен те тӗрӗс куравӗ пулчӗ пуль-ха унта сирӗн. Ун вӗсен куравӗ те пулчӗ. Ун, ун хыҫҫӑн эпир тата Раҫҫейӗн наградисем ҫинчен каласа паракан курав та уҫрӑмӑр. Унта медальсем, орденсем, пирӗн музейра мӗнле упранакан, ҫавӑн пек упранакан наградӑсем ҫинчен калакан курав пулчӗ пирӗн. Ну, халь ӗнтӗ пурте пӗлетӗр пуль, эпир пирӗн фондсенче упранакан чӑваш хӗрарӑмӗн кӗмӗл тумтирне кӑтартатпӑр. Хушпусем, тухья, тӗрлӗрен кӑкӑрӑма кӑкӑрӑмне ҫакмалли шӳлкеме, теветӗ, пӗтӗм-пӗтӗм япала сем ҫинчен каласа паракан, вӗсем ҫине вӗсемне кӑтартакан курав пырать унта халь пирӗн. Ҫавӑнпа та кӗмӗл кӗлет чӑваш хӗрарӑмӗн кӗмӗл управне, кӗмӗл тумтирне, кӗмӗл мӗнле калас, илемлӗхне кӑтартакан управ, курав пырать унта халь пирӗн. Ҫавӑн пек кирлӗ, вырӑнлӑ, пурне те тӗлӗнтерекен вырӑн пулса тӑчӗ вӑл. Раҫҫейрен курма ятарласа килекенсем пур-и? Пур. Пирӗн пирӗн республикӑна килекен хӑнасем пурте ҫак кӗмӗл кӗлете кӗрсе тухаҫҫӗ, мӗншӗн тесен чӑнах та мӗн кӑтартмалли пур. Куравӗ хӑйне ӑна мӗнле хӑйӗн куравне мӗнле илемлетни те куртӑр ӗнтӗ йывӑҫ варринче ларать пирӗн мифологинчи пурнӑҫ йывӑҫҫи ларать, ама йывӑҫ тетпӗр эпир ӑна пирӗн мифологинче ҫапла вӗт. Ҫавӑнпа килсе куракансем нумай. Кӗрсе тухаҫҫӗ, пӑхаҫҫӗ, пурте тӗлӗнеҫҫӗ, мӗнле ҫавӑн пек хитре тума пултарнӑ, мӗнле чӑваш хӗрарӑмӗн мӗнле ҫавӑн пек хитре, тӗлӗнмелле япаласем вӗсем тӑхӑнса ҫӳренӗ тесе ыйтаҫҫӗ. Ҫакна чӑнах та тӑхӑннӑ-и вара, ҫакӑнпа чӑнах та урам тӑрӑх утса ҫӳренӗ, ҫак кӗмӗлсемпе шӑнкӑр-шӑнкӑр туса ҫӳренӗ тесе ыйтакансем нумай. Халь эпир ыйтӑва хуравлакан питӗ хӑвӑрт тупӑнчӗ. Филиалсем пирки калаҫас килет ман. Сирӗн ӗнтӗ ак литература музейӗ пирки пӗлтӗмӗр. Унсӑр пуҫне те пайсем, ҫавнашкал филиалсем пӗрре мар. Чӑнах та, пӗрре мар. Миҫен вӗсем? Литература музейӗ хыҫҫӑн пирӗн 1974 ҫулта тепӗр филиал уҫӑлнӑ. Ку вӑл Василий Иванович Чапаев, пирӗн ентешӗн Василий Иванович Чапаев ҫинчен каласа паракан музей. Музейпе юнашар унӑн ҫурчӗ ларать, пурте пӗлетӗр ӗнтӗ, Чапаев скверӗнче. Унсӑр пуҫне Ҫеҫпӗл Мишшине халалласа тунӑ икӗ музей пур. Пӗри Шупашкарта, тепри Шупашкар районӗнче, Ҫеҫпӗл ялӗнче вырнаҫнӑ. Ҫеҫпӗл Мишши ҫуралнӑ ялта. Канаш районӗнче. Ой, Канаш районӗнче, чӑнах та каҫарӑр. Унсӑр пуҫне тата вот каларӑмӑр ӗнтӗ чӑваш тӗрри музейӗ пур тата пирӗнпе юнашарах музейпа курав центрӗ пур пирӗн. Унта эпир тӗрлӗрен куравсем ирттеретпӗр. Унсӑр пуҫне унта Чӑваш ҫар мухтавӗ музейӗ пур тата ача-пӑчасем валли уйрӑм пӳлӗм туса хунӑ. Ача-пӑчасем валли ача-пӑчасемпе тӗрлӗрен занятисем, вӑйӑсем ирттерме тунӑ уйрӑм пӳлӗм пур. Ҫавӑнпа пирӗн, мӗнле калас, хуҫалӑх питӗ пысӑк. Пысӑк, ҫав тӗлӗнтерет те. Ак юлашки вӑхӑтра эсир тата пӗтӗм хальччен музея ҫӳремен ҫынсене те кӑсӑклантарса яма пултартӑр пуль. Хӑйне евӗрлӗ куравпа ӑна эсир Питӗр хулинчен илсе килтӗр. Чӑнах та, ку пирӗн музейӗн историйӗнче, республика историйӗнче пулман япала тесен те тӗрӗс пулать, мӗншӗн тесен пӗрремӗш хут эпир ҫакӑн пек федераллӑ пысӑк яваплӑ федераллӑ музейран япаласем илсе килтӗмӗр. Ку вӑл, пӗлетӗр ӗнтӗ эсир, апрель уйӑхӗнче пирӗн министерство Питӗрте чӑваш культури кунӗсем ирттерчӗ. Ҫав кунра пирӗн министрпа этнографи музейне ертсе пыракан Грусман Владимир Моисеевич вӗсем ал пусрӗҫ, мӗнле калас, хут ҫине ал пусса эпир пӗрле туслӑ ӗҫлесе пырасси пирки хут ал пусрӗҫ те вара ҫак хута пурнӑҫа кӗртес тесе эпир этнографи музейӗнчен ҫак хута явапласа эпир ҫак курава илсе килтӗмӗр. Куравне пурте пӗлетӗр, Республика кунӗн уявӗсен уяв Республика кунӗн уявӗсенче уҫрӑмӑр эпир ӑна. Вот. Куравӗнче ӗнтӗ 160 ытла япала. Вӗсем пурте тӗрӗпе илемлетнӗ вӗсене. Эрешленӗ ну, этнографи музейӗнче ӗҫлекенсем пире ҫакӑн пек илемлӗ, хӑтлӑ, хитре япаласем ярса пыни мана хама та питӗ тӗлӗнтерет. Мӗншӗн тесен кам пырса курнӑ пурте пӗлеҫҫӗ. Кашни япали ҫине пӑхса Ну, пӗр минут кӑна ҫитмест пуль пӑхса. Марина, эсир хӑвӑр та пулнӑччӗ вӗт-ха пирӗн патра. Паллах, сехет пӑхса тӑрса шухӑша кайма пулать, тӗлӗнсе тӑма та пулать, тӗлӗнсе тӑма. Мӗнле парса янӑ-ши кӑна, мӗнле куҫса ҫӳреме пултарать-ши ҫакӑн пек паха япала тесе тӗлӗнетӗн тата унсӑр пуҫне. Унта вӗт япаласем вӗсем авалхисем, вӗсем тӗпренеҫҫӗ те вӑхӑт иртнӗҫемӗн. Унта тӗрлӗ халӑхӑн тупри мулӗ, тӗрри эрешӗ ҫав вӑхӑтра чӑвашсен те пур. Телекуравҫӑсемпе пӗрле халь пӑхса илме пултаратпӑр-ҫке-ха эпир ӑна сюжетне. Паллах. Чӑваш тытса пӑхмасӑр ӗненмест тенӗ пек хӑйӗн куҫӗпе пӑхмасӑр та ӗненмест тӑрхашӑн. Хӗрарӑм, арҫын, ача-пӑча ҫи-пуҫӗ. Вӑл шутра атӑ-пушмак, пуҫа тӑхӑнмалли хатӗрсем, масмаксем, мӗн кӑна ҫук кунта. Куравра пӗтӗмпе икҫӗре яхӑн экспонат. Вӗсем Атӑл, Урал тӑрӑхӗсенче, Вӑтам Азире, Кавказра, Инҫет Хӗвелтухӑҫӗнче, Ҫӗпӗрте пурӑнакан халӑхсен тумтирӗпе паллаштараҫҫӗ. Ҫак илемлӗ костюма, сӑмахран, ылтӑн ҫипсемпе эрешлесе капӑрлатнӑ. Пӗр чечеке кӑна ӑстасем уйӑх тунӑ. Экспозицире 40 ытла халӑх тӗррине курма пулать. Тӗррисем питӗ тӗрлӗ, кӑш вырӑнта мӗнле тӗрленӗ. Тӗррисен эрешӗсем те тӗрлӗ тата ҫипписем те тӗрлӗ. Вӗсем е пурҫӑн, е ҫӑм ҫиппи, е тата урӑхла туяннӑ ҫип пулма пултараҫҫӗ. Пирӗсем те тӗрлӗрен. Сӑмахран, вӗлтӗрентен тунӑ пирте пур, кантӑртан тунӑ пирте пур. Ҫавна асӑрхаса, вӑраххӑн ҫӳресе пӑхса асӑрхама пулать. Куравра тӗрлӗ уяв туй тумӗсене кӑтартнӑ. Пӗртен-пӗр экспонат – ӗҫ кӗпи. Ӑна вырӑссем курӑк ҫулнӑ чухне тӑхӑннӑ. Тӗлӗнмелле уйрӑмлӑхсенчен пӗри саппунӗ ҫине хуҫин ятне тӗрлени. Раҫҫей этнографи музейӗнче чӑваш халӑхӗн 4000 ытла ҫи-пуҫӗ упранать. Вӗсенчен пӗр пӗчӗк пайне халӗ Шупашкара илсе килнӗ. Тӑватӑ япала чӑвашӑн. Ку вӑл масмак, ку. Ку вӑл яркӑч пек пиҫихи, сурпан тата чӑваш кӗпи. Ку ветеринари варринчи чӑваш кӗпи, анчах та вӑл кунти чӑвашсен мар, вӑл Чӗмпӗр кӗпӗрнинчи Самар тӑрӑхӗнчи кӗпе. Вӑл пирӗн тӑрӑхри кӗпесенчен кӑшт уйрӑлса тӑрать, ҫавӑнпа та пире хамӑра та ку кӑсӑк. Сурпанӗ те ҫак Чӑваш Енре ҫыхса ҫӳрекен сурпан мар, ку вӑл Пушкӑрт Республикинчи Пелепей районӗнчен. Вунтӑххӑрмӗш ӗмӗрте атӑ-пушмака та тӗрленӗ. Уйрӑмах ҫут ҫанталӑка сӑнланӑ чечексем, йывӑҫсем тата ытти те. Куравра патшасен тумтирӗ те пысӑк вырӑн йышӑнать. Ҫак кӗпене иккӗмӗш Александрӑн аслӑ ывӑлне Николая Бухара эмирӗ парнеленӗ. Куравра Мария Федоровна императрица тумтирӗпе те паллашма пулать. Сӑмахран, ҫак кӗпене 1888 ҫулта ӑна кабардинсем парнеленӗ. Чӑннипех те питӗ илемлӗ пурҫӑн ҫинче ылтӑн ҫипсемпе тӗрленӗ. Ҫак кӗпе шыв айне те пулнӑ, анчах хӑйӗн илемне пӗртте ҫухатман. Чӑнах та пурне те интереслентерсе яракан курав пулчӗ вӑл. Ман шутпа, эп ӑна интернетра та вуланӑччӗ пуль-ха. Дадиане ҫак курава килсе курсан, кӑсӑкланса кайса хӑйӗн куравне пӗрле ҫакӑнта ирттерес шухӑш ҫуралнӑ унӑн, ҫапла марччи? Чӑнах та ҫавӑн пек. Эп ӑна вӑл чӑнах та тӗрӗпе кӑсӑкланать вӑл хӑйӗн ӗҫӗсенче. Тӗрленӗ ӗҫсем нумай ун. Эп ӑна ятарласа атя-ха килсе курӑр пирӗн курава, питӗ тӗлӗнмелле курав тесе каларӑм та. Вӑл мана калать, чӑнах та ҫынсене кунта илсе килмелле. Эп калап, ну халь ведь ку ку япаласем вунтӑххӑрмӗш, ҫирӗммӗш, вунтӑххӑрмӗш ӗмӗр вӗҫӗ, ҫирӗммӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнчи япаласем те. Ҫапах та вот эсир хӑвӑр ӗҫре ку традицисене усӑ курса малалла аталантаратӑр теп халӑх традицисене вӑхӑт. Чӑнах та ҫавӑн пек. Хальхи тумра. Хальхи тумра эсир усӑ куратӑр халӑх тунӑ япаласене тет. Чӑнах та ҫавӑн пек. Атьӑр-ха ҫакӑн пек проект тӑватпӑр тепӗр. Сӑмахран, ӗлӗкхи, ку ӗлӗкхи япаласем хитре. Халь вӗсене хӑш-пӗр япаласене халь те тӑхӑнса кайма пулать ӗнтӗ. Анчах та вӗсем модӑран тухнӑ тахҫанах. Модӑран тухнӑ, тӑхӑнма та пулать. Кӑна тет, сӑмахран, халь тӑхӑнса кайма пулать тет. Мӗншӗн ма тӑхӑнмалла мар? Эп калап, эсир вӗт хӑвӑр ӗҫӗрсенче тӗрӗ питӗ нумай усӑ куратӑр. Кунта пирӗн ылтӑн ҫиппе тӗрленӗ япаласем нумай. Сирӗн те ун пек япаласем коллекцире нумай теп. Атьӑр-ха ҫынсене кӑтар ҫакӑн пек япалана ҫакӑн пек проект туса ӑнлантарса кӑтартатпӑр теп. Ку ӗлӗкхи япаласем, вӗсем музейра кӑна мар, хальхи пурӑнакан, хальхи ӗҫлекен художниксене кирлӗ те пулма пултараҫҫӗ теп. Сӑмахран, сирӗн ӗҫсемпе пример илсе килсе ҫакӑн пек проект тӑватпӑр тесе калаҫса татӑлтӑмӑр эпир те. Вара ҫак проекта пурнӑҫа кӗртрӗмӗр. Вара вӑл Дадиане хӑй тунӑ япаласене ылтӑн ҫиппе тӗрленӗ костюмсем илсе килчӗ. Унсӑр пуҫне маншӑн ӗнтӗ эп Дадиане ҫине урӑх куҫпа та пӑхрӑм, мӗншӗн тесен ун пирӗн республикӑра республикӑна килнӗ чухнехи чи пӗрремӗш ҫулсем пурӑннӑ чухне вӑл чӑваш тӗррине ытларах усӑ курса тунӑ япаласем те пур. Унта вӑл чӑваш тӗрри чӑваш маҫтӑрӗсем хӗрарӑмӗ мӗнле усӑ курнӑ, ҫавӑн пек япаласем усӑ курса питӗ хитре кӗпе тунӑ. Шӑтӑк-шӑтӑклӑ, тӗрӗллӗ. Ку япала маншӑн питӗ тӗлӗнмелле пулса тухрӗ. Эп ӑна ку пек ӗҫсем тунине пӗлмен Татьяна. Эп ӑна ылтӑнлӑ япаласем кӑна тӑвать пуль тесе шутланӑччӗ. Ылтӑнлӑ шӑрҫаллӑ япаласем кӑна тӑвать пуль тенӗччӗ. Анчах та вӑл ҫакӑн пек ҫиппе тӗрлесе, шӑтӑк-шӑтӑкласа тунӑ кӗпесем те тӑвать иккен. Вӑл мана ҫавӑншӑн питӗ тӗлӗнмелле пулса тухрӗ. Ҫын пултарулӑх ҫынни апла ялан вӑл шыравра, ялан аталанать, вӑл хӗрсе ӗҫлет, куҫӗсем мӗнле ҫиҫсе тӑраҫҫӗ унӑн? Чӑнах та ҫавӑн пек. Тата вӑл халь ҫак вӑхӑтра, эп пӗлнӗ тӑрӑх, фильм ӳкернӗ ҫӗре хутшӑнать. Раҫҫей шайӗнче ҫавранчен Пӗлтерӗшлӗ фильм, историллӗ фильм ӳкереҫҫӗ вӗсем. Чӑнах та ҫавӑн пек Гардемарин, тӑваттӑмӗш Гардемаринсен фильмне Дружининӑпа пӗрле ӗҫлеҫҫӗ вӗсем. Сӑмах май, хамӑр куракансемшӗн каласа хӑварасшӑн, ҫак кинофильмра Кристина Орбакайте тӑхӑнакан кӗпе пирӗн куравра. Питӗ курас тесен, фильм тухиччен ҫак костюма пирӗн курава килсе курма пулать. Питӗ хитре кӗпе, ылтӑнпа илемлетнӗ кӗпе. Эсир ӑна хӑвӑр та курнӑччӗ пулмалла, Марина Паллах, эпир пырса ӳкернӗ-ҫке-ха. Вӑл сюжета та эпир. Кирлех пулсан ҫак самантра телекуравҫӑсене кӑтартма пултаратпӑр. Мӗншӗн тесен кунта ӗнтӗ вӑл сюжетра курни пырса курнинех тӑмасть те ӗнтӗ. Ҫапла пулмасан. Кунта курса хӑть пирӗн телекуравҫӑсем кӑсӑкланса кайччӑр. Эх, кайсах курасчӗ хам куҫпа, тетчӗр-ха. Пӑхса илер пӗрле сюжетне. Музейри пысӑках мар пӳлӗм курав уҫӑличченех илем кӑна ҫуратма пултаракан ҫутӑпа, уяв туйӑмӗпе уйрӑм сывлӑшпа тулчӗ. Игорь Дадиани ҫумӗнче тӗнче урӑхланать, тӳрех ҫакна ӑнланса илетӗн. Чӑваш Ен маншӑн тӑван кӗтес пулса тӑчӗ. Кунта манӑн аттепе аннене пытарнӑ, тесе пуҫларӗ сӑмахне кутюрье. Хӑйӗн ӗҫне чунтан парӑннӑ модельер кӑна мар, тарӑн шухӑшлавҫӑ иккенне те кӑтартса. Чӑваш наци кӗпи-йӗмне паян тӑхӑнса ҫӳреме юрӑхлӑ хатӗрленисӗр пуҫне Игорь Дадиани виҫӗ ҫул канӑҫ курмасӑр «Гардемарины» тӑваттӑ фильм валли костюмсем ҫӗлет. Ку курава пӗрремӗш хут Кӗтерне патшан кӗпине тӑратнӑ. Унпа ҫӗнӗ фильмра Кристина Орбакайте ӳкерӗннӗ. Халӑх тӗррисене, шӑрҫаланнӑ япаласене вӑл хӑйӗн кӗпе-тумтирӗнче усӑ курать. Ку кӗпесене подиум ҫинче те кӑтартма пулать, тӗрлӗ ҫӗрте тӑхӑнма та пулать. Ҫак проектра Додиани ҫинчен ҫӗнӗ япаласем те пӗлме пулать, мӗншӗн тесен вӑл хӑйӗн хӑйӗн ӗҫӗсенче чӑваш тӗррине те усӑ курать. Ҫак чӑваш тӗррисене усӑ курса тунӑ кӗпесене те вӗсене курма пулать пирӗн куравра. Игорь Дадиани тӗрлӗ материалпа ӗҫлет. Тӗпре ӗнчӗпе ылтӑн ҫип. Несӗлсем туса хӑварни ӗмӗр иксӗлми ҫӑлкуҫ. Пирӗн мӗнпе мӑнаҫланмалли, ачасене мӗн парса хӑвармалли пур. Ҫавӑнпа эпӗ пирӗн халӑхӑн пуласлӑхӗ пысӑк тесе шутлатӑп, тӳлеккӗн ӗнентерет ентешӗмӗр. Манӑн ӑста тӗрӗҫӗсем, манӑн хӗрсем костюмсем ҫинчен каласа панӑ чухне сӑмах урлӑ тенӗ пек ҫапла юратса хушса хурать маҫтӑр пӗрле ӗҫлекенсем пирки. Кашни ҫӗвве, чикӗме тем пек тертлӗ ӗҫ пулсан та пысӑк юратупа пурнӑҫланӑ, тет вӑл. Выставкӑна хатӗрлеме пулӑшнӑ Надежда Сильвестрова курав центрӗн пуҫлӑхӗ каласа панӑ тӑрӑх, Дадиани канмасӑр ҫӗрӗн-кунӗн ӗҫлеме пултаракан тӳсӗмлӗ те тӗплӗ ҫын. Ҫакна куракан тӳрех туйса илет. Чикӗсӗр кӑсӑклӑ коллекци, чикӗсӗр интереслӗ тумтир, чикӗсӗр интереслӗ курӑнать йӑлтах. Ҫавӑнпа та питӗ кӑмӑллӑ тесе каламалла. Экспоначӗсем хушшинче хӑш-пӗрисенче чӑваш тӗрри те палӑрать. Вӑл, паллах, питӗ паха, мӗншӗн тесен чӑваш тӗррине ҫавӑн пек хитре кӗртсе ярса сумлӑ курӑнакан тумтир тума пултарни вӑл ман шутпа питӗ кирлӗ паянхи куншӑн, мӗншӗн тесен пирӗн вӑл кӑштах япӑхрах аталанса пырать. Пур костюм те питӗ хӑйне майлӑ, хитре, тӗлӗнтермелле. Темиҫе эпохӑсене кӑтартакансам мана вӗсем пурте килӗшетчӗ шутласассӑн кунта. Игорь Дадиани хӑйӗн ӗҫӗсемпе пурте пӗлекен чӑнлӑха куҫпа кӑтартса ӗнентерет. Кирек мӗнле халӑх та иртнине пӗлмесӗр малашлӑх тӑваймасть. Хӑй калашле кичем ан пултӑр тесе вӑл пурнӑҫа илемлетме юратать. Хӑвӑн ӗҫне юратса ӗҫлесессӗн чӑнах та вот Дадиани пекех хӑвӑн таврана илемлетме пулать иккен, ху патна пыракан ҫынсене ҫутатма пулать иккен. Музей вӑл темле аваллӑха упракан, кивӗ япаласене упракан, кичем темле япала пек пулмалла пек ӗнтӗ. Ҫук, эсир ӑна темле ҫӗнӗлле ҫиҫтерсе яма пултартӑр Ирина Петровна, ҫавна ӗнентеретӗр те хӑвӑр ӗҫӗрсемпе. Халь тата мӗнле ӗмӗтпе пурӑнать сирӗн Наци музейӗ? Чӑнах та ӗнтӗ музейӗн тӗп функцийӗ, тӗп ӗҫӗ вӑл аваллӑха упрасси, ӑна сыхласа хӑварасси, унтан пулас ӑрусем валли сыхласа хӑварса вӗсене хальхи пурӑнакансене кӑтартасси. Чӑнах та ҫавӑн пек. Ҫапах та ку ӗҫе тӗрлӗрен тума пулать вӗт-ха. Сӑмахран, 1921 ҫултанпа музей, наци музейӗ вӑл ячӗ те тӗрлӗрен пулчӗ. Саманана пӑхса, самана улшӑнса пынӑ май музей те улшӑнса пырать. Хӑйӗн тӗп ӗҫне манса каймасӑр ҫынсемпе, обществӑпа тӗрлӗрен ӗҫлет. Сӑмахран, вӑтӑр ҫирӗммӗш, вӑтӑрмӗш ҫулсенче музейра ытларах япаласене пуҫтарасси ҫинчен шутланӑ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче вӗсене музей хупӑннӑ, ӑна упраса хӑварас шухӑш пулнӑ. Малалла вара совет влаҫӗ вӑхӑтӗнче музейсем ытларах идеологи идеологишӗн ӗҫленӗ куравӗсем те, экспозицисем те ҫавӑн ҫинчен. каласа панӑ. Халь вара самана улшӑнса пынӑ май, самана темле урӑхланса пынӑ май, мӗншӗн тесен информаци питӗ нумай ҫапла ведь. Хӑлхаран та, таҫтан та, куҫран та мӗн чуль мӗн чухлӗ информаци кӗрет пирӗн пата ҫапла ведь. Кун каҫа ҫапла. Экранран, унтан интернетран тӗрлӗ-тӗрлӗ информаци тупатпӑр. Ҫак пурнӑҫра, эп шутланӑ тӑрӑх, музейӗн хӑйне уйрӑм тивлет, мӗншӗн тесен унӑн, мӗнле калас, чунри чуна сыхласа хӑварас тивлет пуль тесе шутлатӑп эпӗ. Мӗншӗн тесен, сӑмахран, чӑваш тӗррине илер-ха. Чӑваш тӗррине эпир интернетра уҫса чӑваш тӗрри тесе строкара паратпӑр та тӗрлӗ-тӗрлӗ чӑваш тӗрри тухма пултарать ҫапла вӗт. Ҫапах та экран ҫинче курни Вӑл нимле те музея килсе хӑвӑн куҫпа курнине ҫитеймест, мӗншӗн тесен унта эпир ҫын алли туни, унтан чун ӑшши туйӑнать. Унтан чун ӑшшине мӗн чухлӗ кӗртнине туйма, туса илме ҫак япала япала ҫине пӑхса алла алла илме пӗр яланах параймастпӑр ӗнтӗ ҫапла пурне те. А то упрасах упрасах параймастпӑр пулас ӗмӗрлӗх ӑрусем валли. Вот куҫпа пӑхсан та туйса илме пулать. Юнашар тӑрса ҫакӑн ҫак япалан, ҫак тӗррӗн энергетикине сыв, сыв, мӗнпе сывланине ӑнланса илме пулать. Ӳнер ӗҫӗсем ҫине пӑхсан та, сӑмахран, нумай музей халь художниксен ӗҫӗсене хӑйсен сайчӗсем ҫинче кӑтартаҫҫӗ. Питӗ лайӑх кописем пӑхса илме пулать. Унта кашни художникӑн ҫак кисточки мӗнле куҫнине те курма пулать. Ҫапах та куҫпа пырса ҫак сӑрӑн мӗнле шӑршне шӑршине туйса илсе пӑхса илсе ҫак ӗҫе чунпа туйса илме пулать. Ҫавӑнпа та эп шутланӑ тӑрӑх, вот хальхи ӗмӗрте музейсем вӗсем халӑха, ытларах ачасене чунпа чунпа ӗҫлеме, чунпа чунпа туйма вӗрентме пултаракан вырӑнсем тесе шутлатӑп эпӗ. Ҫавӑнпа Ҫавна туйса ӗҫлени курӑнать те сирӗн кашни ӗҫӗрте. Ҫав ӑнланулӑх йӑлтах вӑл кирек ӑҫта та пуҫлӑхран килет. Ой, тавтапуҫ сӑмахӗсемшӗн. 21-мӗш ҫулта йӗркеленсе кайнӑ пирӗн наци музейӗ каларӑмӑр ӗнтӗ, 100 ҫул ҫитет. 100 ҫул. Ҫак сумлӑ датӑна мӗнле хатӗрленетӗр эсир ҫавра ҫула? Хатӗрленме пуҫларӑмӑр ӗнтӗ. Сӑмахран, ку пирӗн 100 ҫула ҫитиччен эпир хамӑрӑн пӗр филиала ҫӗнӗлетесшӗн. Чапаев музейне ун ҫинчен пӗлетӗр ӗнтӗ. Ҫапла вӗт ремонт пуҫлатпӑр халь. Унсӑр пуҫне кайран ҫӗнӗ экспозици тӑвас пулать Чапаев музейӗнче. Халь вара пирӗн муниципаллӑ музейсемпе эпир нумай районти музейсемпе те ӗҫлетпӗр вӗт ҫапла вӗт. Ҫак музейсемпе пӗрле эпир Музей пилӗкҫуллӑх ятлӑ проект 15-мӗш ҫултанпах тума пуҫларӑмӑр. Ку проектпа эпир кашни ҫул тӑватӑ музея пирӗн музейра кӑтартатпӑр. Кашни музейра хӑйне евӗрлӗ паха япаласем пур. Вӗсем районти музейсем пирӗн пата илсе килсе Шупашкарта куравсем туса хӑйсем ҫинчен каласа пама май параҫҫӗ. Ҫавӑнпа та 21-мӗш ҫулччен пӗтӗм районти музейсем ҫинчен каласа парса пӗтересшӗн эпир. Пирӗн кӑларӑм сисмерӗмӗр те иртсе кайрӗ темелле. Калама ҫук кирлӗ ӗҫ туса пырать паян музей. Уйрӑммӑн илсен Чӑваш наци музейӗ. Ҫакӑн пек кирлӗлӗхе туйса аваллӑхри мулӑмӑра паянхи куна ҫитерсе пуласлӑха ҫитерес тесе ӑнланса ӗҫлесен, ҫамрӑксене ӑнлантарса парсан, халӑх пурӑнать, хӑй мӗн таранччен вӑй-хӑватлӑ, пуян иккенне ӑнланса малалла талпӑнать. Тавтапуҫ сире вӑхӑт тупнӑшӑн пирӗн паянхи калаҫӑва хутшӑнма. Тавтапуҫ телекуравҫӑсене пирӗнпе пулма кӑмӑл тунӑшӑн. Вӑй патӑр сире. Ырӑ кун пултӑр, ҫутӑ кун пултӑр. Лайӑх кун пултӑр пурне.